Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuj rov qab muaj lub caij nyoog tuaj mus ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau hnub tim 11 cuaj hli ntuj xyoo 2022 ntawm tsim nyog tshav no. Kuj vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg cov hlub mos teb tshua txhua leej txhua tus nyob rau txhua txhua cheeb tsam thiab txhua txhua lub teb chaws sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no tsim xyoo yuav coj peb txhua leej txhua tus rov qab los mus koom mloog xov xwm txuas ntxiv li yav tom ntej. Nyob li thaj tsab xov xwm yuav muab coj los mus tham thiab piav rau peb sawv daws tau mloog thiab paub ntawm no yuav coj peb los mus saib txog ib qho xov xwm rau ntawm ob tug kwv tij Hmoob uas nkawd tau sib txeeb liaj txeeb teb ua rau ob tug kuj muaj kev sib tua ua rau ib tug kuj yog tag sim ntxoj sia yog qhov uas txaus hlub thiab txaus tu siab kawg nkaus li. Nyob li ntawm tsab xov xwm no raws li uas cov tub ceev xwm nyob rau ntawm ປກສ ແຂວງຊຽງຂວາງ thiab cov tub ceev xwm nyob rau ntawm ປກສ ເມືອງຜາໄຊ lawv kuj tau los mus tham hauv qab ntawm no hais tias nyob rau hnub tim 7 cuaj hli ntuj xyoo 2022, cov tub ceev xwm nyob rau ntawm ປກສ ແຂວງຊຽງຂວາງ thiab cov tub ceev xwm nyob rau ntawm ປກສ ເມືອງຜາໄຊ lawv kuj tau coj tus kwv tij Hmoob lub npe hu ua Xaiv Nus Yaj, hnub nyoog li ntawm 30 xyoo, nyob rau ntawm lub zos Thab Tam Lwm, ເມືອງຜາໄຊ nyob rau sab ແຂວງຊຽງຂວາງ rov qab tuaj mus ua yeeb yam li thaum uas nws tau nqis tes tua ib tug kwv tij Hmoob lub npe hu ua Xaiv Muas Yaj, hnub nyoog li ntawm 49 xyoos nyob rau ntawm tib lub zos Thab Tam Lwm ntawd thiab. Yog no cov tub ceev xwm kuj tseem tau tham los mus ntxiv hais tias qhov teeb meem uas muaj kev sib tua zaum no tau tshwm sim nyob rau hnub tim 22 rau hli ntuj xyoo 2021. Yog li no cov tub ceev xwm kuj tau los mus hais tawm nyob rau hnub tim 7 cuaj hli ntuj xyoo 2022 nyob rau li ob peb hnub los mus no. Yog li ntawd xov xwm kuj tseem tau nthuav tawm ntxiv los ntawm cov tub ceev xwm nyob rau ntawm ປກສ lub nroog Phaj Xais, xeev Xiav Khuam. Lawv kuj hais tias nyob rau hnub tim 22 rau hli ntuj xyoo 2021, cov tub ceev xwm tau txais ib qho xov xwm tuaj ntawm cov pej xeem hais tias tau muaj kev sib ntaus sib tua nyob ze rau ntawm lub zos Phoo, moos Phaj Xais. Yog li no tom qab ntawd cov tub ceev xwm thiaj tau tuaj mus soj ntsuam pom tau hais tias qhov teeb meem no yog tau tshwm sim ua rau ib tug kuj yog tag sim ntxoj sia kiag ntawm chaw. Yog li no lub sij hawm ntawd cov tub ceev xwm thiaj tau los mus soj ntsuam txog qhov teeb meem ntawm no. Cov tub ceev xwm thiaj los mus paub tau hais tias tus tib neeg uas nqis tes tua tus kwv tij Hmoob uas tuag ntawm no, nws muaj lub npe hu ua Xaiv Nus Yaj, muaj hnub nyoog li ntawm 30 xyoo li kuv tham ntej saum toj ntawd, nyob rau ntawm lub zos Thab Tam Lwm uas yog ntawm moos Phaj Xais, xeev Xiav Khuam. Ces tom qab uas cov tub ceev xwm txhom thiab ntes tau tus kwv tij Hmoob ntawm no, lawv kuj tau coj mus xwb xuam los yog coj mus tshawb noog rau tim tsev tub ceev xwm. Nws kuj tau los mus qhia rau cov tub ceev xwm tau paub hais tias nws kuj yog ib tug uas nqis tes tua tus kwv tij Hmoob uas raug tua ntawd tiag thiab. Tus kwv tij Hmoob uas raug tua tuag zaum no muaj lub npe hu ua Xais Muas Yaj, muaj hnub nyoog ntawm 49 xyoos, nyob rau ntawm tib lub zos uas yog lub zos Thab Tam Lwm, moos Phaj Xais, xeev Xiav Khuam ntawd. Thiab tsis tas li ntawd, tus kwv tij Xaiv Nus Yaj uas yog tus neeg phem ntawm no, nws kuj tseem tau los mus tham ntxiv rau cov tub ceev xwm tau paub hais tias ua ntej yuav tshwm sim qhov teeb meem es nws tua tus kwv tij Xais Muas Yaj uas yog tus raug tua ntawm no, mas nws hais tias ua ntej ntawd ces nkawd ob leeg no kuj tau mus koom lawv ib lub rooj tshoob no na. Ces tom qab ntawd ob tug no kuj yog tau haus dej haus cawv ua ke ntev tsawv tsawv. Yog no txawm cia li tshwm sim teeb meem ua rau nkawd muaj kev sib cav sib ceg hais txog rau sib txeeb av sib txeeb liaj teb cog zaub nyuj ntawd no na. Ces lub sij hawm thaum ob tug tau los mus sib cav sib ceg uas muaj muaj ceem li no ces tus uas raug tua uas yog lub npe hu ua Xaiv Muas Yaj ntawm no, nws thiaj tau xuas ib nrig rau tus kwv tij Xaiv Nus Yaj uas yog tus nqis tes tua. Yog no lub sij hawm ntawd ob tug muaj lus sib cav sib ceg thiab kuj tau sib nrig li no, ua rau tus kwv tij Xaiv Nus Yaj uas yog tus muaj phom tua tus kwv tij Xaiv Muas Yaj ntawm no chim siab kawg nkaus nws thiaj tau mus tsev lawm. Ces tom qab ntawd los mus no ces qhov no thiaj yog ib qho teeb meem ua rau tus kwv tij Xaiv Nus Yaj muaj txoj kev chim siab loj kawg nkaus rau tus kwv tij Xaiv Muas Yaj. Ces kuj los mus txog rau lub hauv hli ntawm lub 6 hlis ntuj xyoo 2021, tus kwv tij Xaiv Nus Yaj ntawm no mas nws yeej chim siab loj kawg nkaus rau tus kwv tij Xaiv Muas Yaj lawm no na. Nws thiaj tau mus yuav tau ib co khoom coj los mus tsim ua tau ib rab phom. Thaum lub sij hawm nws ua tau rab phom no mus lawm, nws kuj tau tawm lub tswv yim los yog xav tsis lawm hais tias nws yuav tos kev tua kom tau tus kwv tij Xaiv Muas Yaj ib hnub xwb xwb. Yog li no nws thiaj tau los mus soj ntsuam thiab saib tus kwv tij Xaiv Muas Yaj seb nws ho mus rau qhov twg, thaum twg thiab lub sij hawm twg. Yog hais tias zoo lub caij nyoog ces nws kuj yuav tau nqi tes tua tus kwv tij Xaiv Muas Yaj ntawm no. Yog li no thiaj li poob los mus txog rau hnub tim 22 rau hli ntuj xyoo 2021 uas yog hnub tshwm sim qhov teeb meem. Nyob rau hnub ntawd tus kwv tij Xaiv Muas Yaj uas yog tus raug tua, nws kuj tau caij nws lub tsheb cav los nram lub liaj los mus. Thaum lub sij hawm tus kwv tij Xaiv Nus Yaj uas yog tus nqis tes tua tau pom hais tias tus kwv tij Xaiv Muas Yaj tau caij tsheb tawm li no mus lawm, nws thiaj tau caij nws lub tsheb cav caum tus kwv tij Xaiv Muas Yaj qab. Yog li no thiaj los mus txog rau ntu kev lem ntawm lub zos Phom, nws thiaj tau muab nws rab phom coj los mus tua rau tus kwv tij Xaiv Muas Yaj, ua rau tus kwv tij Xaiv Muas Yaj kuj yog hais tias ntog vau kiag rau tam sim ntawm qhov chaw ntawd. Yog li no lub sij hawm ntawd nws kuj tau caij tsheb khiav ceev ceev mus lawm, thiab tus neeg phem no kuj tseem tau tham ntxiv rau tub ceev xwm tau paub hais tias tom qab nws tau tua tus kwv tij Xaiv Muas Yaj ntog li no mus lawm, nws kuj tau muab nws rab phom pov tseg nyob rau ntawm ntug kev, ces nws kuj rov qab los mus rau pem vaj pem tsev ua tus xeeb ceem los yog tus yam ntxwv hais tias tsis muaj dab tsi tshwm sim li. Yog li no, cov tub ceev xwm kuj yog tau tshawb nrhiav los ntev loo los mus txog rau hnub tim 25 ib hlis ntuj xyoo 2022 uas yog lub hauv xyoo ntawm lub xyoo no, cov tub ceev xwm thiaj li muaj tsab peev xwm los mus txhom thiab ntes tau tus kwv tij Xaiv Nus Yaj ntawm no. Ces qhov no kuj yog ib qho xov xwm uas txaus hlub thiab txaus tu siab kawg nkaus rau ntawm peb cov kwv tij Hmoob uas muaj kev sib ntaus sib tua hais txog rau kev uas sib txeeb liaj sib txeeb teb. Peb twb tau pom ntau ntau qhov teeb meem uas zoo no dhau los mus lawm. Qhov no kuj nrog rau tu siab kawg nkaus li thiab. Nyob li ntawm tus kwv tij Xaiv Nus Yaj uas yog tus neeg phem ntawm no, tam sim no ces tub ceev xwm tseem coj mus rau hauv txim txhaum txuas ntxiv li yav tom ntej. Qhov no kuj yog ib qho uas txaus hlub thiab txaus tu siab kawg nkaus rau ntawm tus uas tau tag sim txoj sia. Ces kuj tsuas muab coj los tham rau peb sawv daws tau paub no thiab xwb. Ces txuas ntxiv los mus rau tsab xov xwm hauv qab ntawm no yuav coj peb los mus tham thiab paub txog ib qho xov xwm rau ntawm ib tug tub sab tau tuaj mus nyiag lawv lub tsheb cav. Qhov teeb meem no tau tshwm sim nyob rau teb chaws Nplog sab ntawm Nab Qhov Loos Vias Cas. Xov xwm kuj tau tso tawm tuaj ntawm tus page News Time kuj hais hauv qab ntawm no hais tias sij hawm 9 moos yav sawv ntxov hnub tim 9 9 hlis ntuj xyoo 2022, cov niam txiv pej xeem nrog rau cov tub ceev xwm Pos Kas Xos, lawv kuj los mus txhom thiab ntes tau ib tug tub sab uas nyiag lawv cov khoom thiab nyiag lawv ib lub tsheb cav. Qhov teeb meem no tau tshwm sim nyob rau cheeb tsam ze rau ntawm lub vaj Xais Nyas Ras uas yog nyob rau ntawm lub zos Thab Ngos, moos Xais Thab Nis hauv Nab Qhov Loos Vias Cas. Ces tom qab cov tub ceev xwm txhom thiab ntes tau tus neeg phem no mus lawm, cov tub ceev xwm kuj tau coj mus rau tim tsev tub ceev xwm txhawm rau qhov yuav muab xa mus rau tsev txiav txim plaub ntug txuas ntxiv li yav tom ntej. Mas nyob li ntawm tej teeb meem uas zoo li no kuj pom tau hais tias yeej yog tshwm sim yam ua ntu zus nyob rau niaj hnub tam sim no. Yog li no txhua leej txhua tus yuav tau ceev faj thiab xyuam xim yus tej tsheb kom zoo, vim tub sab kuj yog tshwm sim coob kawg nkaus tuaj lawm. Ces kuj tsuas muab coj los tham rau peb sawv daws tau paub li no thiab xwb. Txuas ntxiv hauv qab ntawm no yuav coj peb los mus saib txog ib qho xov xwm rau ntawm ob peb tug tub hluas, lawv kuj yog mus ua hauj lwm rau Suav es mus zov Suav cov tsawb, tiam sis mas lawv mus ua hauj lwm no ces kuj yog tsis tau nyiaj no na. Yog li no lawv kuj txiav txim siab taug ko taw taug kev ntawm uas xeev Xais Nyab Npus Lis ntawd tuaj mus rau sab ntawm xeev Vias Cas no na yog. Mas kuj tau muaj ib tug neeg siab dawb siab zoo pom cov neeg ntawm no, nws kuj tau pab thauj mus thiab kuj tau yuav zaub yuav mov rau noj. Xov xwm kuj tham hais tias tau muaj ib tug uas Facebook sau tias Das Lis Kas Voos Das Las, nws kuj tau muab phoj tawm hais tias nyob rau hnub tim 9 9 hlis ntuj xyoo 2022, kuj tau pom li ntawm uas ob peb tug hluas na, lawv kuj tsis muaj nyiaj thiab lawv kuj tsis muaj tsheb li thiab, mus ko taw xwb. Yog li no tus neeg siab zoo no kuj tau caij tsheb tawm sab ntawm Paj Lais sab xeev Xais Nyab Npus Lis na, los mus no ces nws kuj los mus txog rau ntu kev ntawm lawv hu tau hais tias lub roob loj. Nws thiaj tau pom uas peb plaub tug hluas no na, lawv kuj yog nplawm ko taw los xwb. Ces nws thiaj tau tawm ntawm tsheb los mus noog rau ob peb tug hluas ntawd hais tias lawv mus dab tsi los thiab lawv yuav mus dab tsi. Yog li no cov hluas thiaj tau hais tias lawv kuj yog mus ua Suav zog zov tsawb los mus. Lawv mus ua Suav zog zov tsawb nyob rau ntawm uas lub zos Tha Mis Xais, moos Paj Lais. Tiam sis mas lawv tsis them nyiaj rau cov hluas ntawm no, ces lawv kuj tsis muaj nyiaj. thiab lawv los kuj tsis muaj tsheb thiab, mas tam sim no lawv kuj txiav txim siab yuav tuaj mus nrhiav hauj lwm uas nyob rau sab hauv tuam ceeb Vees Cas no na yog. Ces nws kuj tau muab cov hluas ntawm no nce tsheb thauj tuaj mus rau ntawm lub zos Da Kham uas yog nyob rau cheeb tsam ntawm Kaub Liaub. Ces thaum uas nws thauj tuaj mus txog rau cheeb tsam ntawm lub zos Da Kham ntawm no, nws kuj tau yug mov rau cov no noj thiab kuj tau muab nyiaj me ntsis rau lawv tau taug kev. Thiab nws kuj tseem hais mus ntxiv hais tias ua ntej leej twg yuav mus ua hauj lwm rau Suav los yog mus ua hauj lwm rau cov nais thwm, kom nej yuav tsum tau ua tib zoo saib txoj hauj lwm uas nej yuav mus ua ntawd hais tias seb tus huam nab ntawd ne puas caiv nyiaj zoo thiab nws ho puas them nyiaj zoo li cas tso, es nej mam li mus, tsam ib ntsis nej ho lam mus zoo ib yam li cov hluas ntawm no thiab no na yog. Qhov no kuj yog ua tsaug thiab zoo siab rau tus tib neeg uas siab dawb siab zoo tseem tau pab yuav mov noj rau ob peb tug hluas thiab kuj tseem tau muab nyiaj rau cov hluas ntawm no thiab. Qhov no kuj yog ua tsaug kawg nkaus rau tus tib neeg uas siab zoo ntawm no. Txuas ntxiv los mus rau hauv qab ntawm no yuav coj peb los mus saib txog xov xwm kab mob sib kis hauv teb chaws Nplog dua ib lwm ntxiv. Kuj yog tseg tau ob peb hnub no tsis tau los mus tham txog rau kab mob rau peb sawv daws tau mloog lawm thiab hnub no kuj yuav coj peb los mus mloog ib lwm ntxiv. Nyob rau hnub tim 11 cuaj hli ntuj xyoo 2022 uas yog hnub no, xov xwm kuj tau update hais tias rov qab muaj neeg kis kab mob tshiab ntxiv hauv teb chaws Nplog no yog 51 leeg. Nyob rau ntawm nab qhoos loos Vees Cas yog 25 leeg, nyob rau ntawm Luam Phab Npaas yog tsib leeg, lub xeev Xa Vas Nas Khej yog tsib leeg, lub xeev Xiav Khuam yog plaub leeg, xeev Cas Pas Xav kuj yog plaub leeg. Los mus rau ntawm xeev Xais Nyab Npus Lis yog peb leeg, lub xeev Kham Muas yog ob leeg, nyob li ntawm lub xeev Ub Doos Xais kuj yog ob leeg thiab. Txuas ntxiv los mus rau ntawm xeev Vees Cas kuj yog ib leeg. Ces cov no kuj yog cov uas neeg kis kab mob tshiab nyob rau hnub tim 11 cuaj hli ntuj hauv teb chaws Nplog no. Xam tag nrho cov tib neeg uas kis kab mob los mus txog rau hnub no coob txawv li ntawm 214,948 leej lawm. Ho nyob li ntawm cov tib neeg uas tag sim txoj sia rau tus kab mob ntawm no kuj tseem yog li qhov qub 664 leej ntawd thiab xwb. Ces xov xwm hnub no Tsim Xyooj kuj tsuas muab coj los mus tham thiab nthuav tawm rau peb sawv daws tau mloog no thiab xwb. Sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.